Leikashiya Tangkhul Baptist Church Bangalore wui members bing, kala YouTube channel hili ngarummida khaleiya leikashi ojā ngarā ngasotnaobing, nathum saikorali ringkhalui zimikshowui ringkaphā salam hāngchiphunda lei. Aruihon okathuina ngachee ngachamlāk eina leida khalei kazāt COVID-19 hina maram sāda, ithumna Varewui shimli vālaga khorum khangarum atam masamphangrei chisālala, hithāda YouTube channel hiwui through eina Vareli masot khami atam kala awui tui shākhi sākhangarum atam samphang khangasakwui vang Varivarali ningshiya. Atam hunkhawui vang ithumwui church shungngai sālala, Varena leishimida khalei ithumbing, kala Vareli shitkasang ithumbingna seihā kasā mangasāmhailākla, ali shitsangching kaji tharan, ithumwui church mangā shong pheikar kavāda lei kaji ithum khamalai masāngasakngaimana. Ithum seihā kasā eina ngasoda, ningsharlāk eina pamsa kaji hi rimeikapta nathum saikorali hāngchiphungngaida lei. Aja zimikshowui paokaphā hi Ojā Victor Zimik, ishiwui yaokahoma shina ana khuirāmira. Paokaphā makhuirāchaoranglaga ithum hunkha Varivarali seihā sāsa. Ithumli nganaokhami Kasā Akhava Varivara, namingli ngakaoda lei. Kachot kachāng atam kharā tharan ithumwui ngayin khavai shim nana. Siphan zingrot kharā atam chitharan ithumwui ngayin khavai ngalungkhur china lāka. Kazāt kashi atam kharā atam tharanla ithumwui ngasām khavai, ngayin khavai apam china lāka. Varivara, ithumli khalu mashanmilu. Kazāt kashi atam hili ithumli pangshap milu. Kazāt hili ngarar kashap pangshap milu. Kala Varivara, hili ngasunshap khavai ithumli thangmet awor chila sangmilu. Ithum khokharum nana rāngarummilu. Sokhami atam ngasāvaika. Khristawui ming singda Avāvali seihā kasāna. Amen. Aja Bible text ina pāshokmika. Laa mashing 130. Psalms number 130. O Proho, kathukawui eina ina nali khangakaona. Proho, iwui akhon kashāmilu. Iwui kapo khon hili nāshungmilu. O Proho, nana khayon khamāng phaningchingsi kajiya, Proho khipāna nganingrara khala? Kha nali ngacheepai khavai nawui huikhami lei. Ina Proholi honna, imanglāna honna, kala awui tuili ina chihānna. Imanglāna Proholi honna. Khamayonnana kazing kathang kahonli langmeida, khamayonnana kazing kathangli langmeida kahon thāda. O Israel, Proholi chihānlu, kajiya Prohowuili makhangachei leikashi lei, kala awuili huikhamila sorngasaida lei. Khayon khamāng saikorawui eina Israelli ana huimira. Khristawui mingli nathum saikorali Tangkhul Baptist Church Bangalore wui ringkaphā salām mida lei. Ojā Horlila kachungkha ningshi kachangkhatta. Church wui hithāda kasak atam hili nana ngachonmilaga Varivarawui paokaphā kaji hi atam atamwui lungli hithāda paokaphā shākhi sākhavai atam mida khalei chiwui vang Varivarawui sokhami chi nalila tāshungmiranu. Kala church member saikoralila hāngkhangai lei. Church wui kathānabing hina atam kachida nathumwui vang seihā kasāli phaningmida lei kho. Varivarawui lukhamashan leikashi kashāng china ithumli atam kachida yangmi ngākmishonranu. Church wui shong eina kachishāda kakhane sāuke. Rārāda khalei Monday, 30, date 30 March wui eina phoklaga Sunday vāshungda April wui date 5 eina tangda chain prayer da leida leiya. Saikorana ngarummisa, sokhami ngasākhavai. Kakhaneli, kachikathāna thangthangwui kharing kharakli kachot leiakha, church worker bingli call sārāmilu, ithumna kashap eina tangda ngachonmi kashap chi ngachonmikida nathumli kapona. Aruihon okathui hi khangatei akhali okathui thaiwo. Zimikna kahor misai chilala, tangkhamangna singyuingailāk eina ringda khalei thāda okthuida leida. Bible pākhayang atam tharan, Genesis account wui haokaphok atam tharan yangna, tangkhamang chi first li zangda leiya, tuiyār pa hi. Chiwui thili, Varivarana kahor khuirāmiya. Kahor khuirākhami hi Varivarana khuirāmiwo. Vareshiwui shongza khayang atam tharan, tangkhamang leisai chilala, kahor kaji hi leiphalunga. Tangkhamang kharā atam tharan, kahorwui khamathā, kahorwui kankhana, kahorwui pangshap, kahorwui kakhalat kaji ithumli mathāmeikharda tamchitheida leida. Kakhane sāda, aruihon hi sākhamathāwui atamla atam sāda leiya. Shimli pamhaokida, shim sāmathā khrik khrik eina pamngarokda leiya. Kala kayāng shokhaiakha ning kasharlāk eina pheipāng sāmathālaga pampamda leiya. Kala chili khamataiya china khikhala jiakha, ningwui katharing hina, kala hotkhanā hina, ithumwui wuklung hila sāmathāmida leiwo. Mikumoli kachihān kaji, ichichā khalattali kachihān kaji chi suitā mamānlaga, Varivarali kachihān hina pangshap ngasāhaorali da, Varivarali seihā kasā kaji hi chungsang mamānda lei. Ajawui text, Ojā Chansangna pāmihaira, Laawui 130. Hili khayang atam tharan, ngachonmikhavai seihā kasā da kapihaida lei. Varivarana nali mirin khami hi, nana karvākahai atam tharan machukyanglaga, mathāda maringsākha, na khalatta guilty leiwo. Chithākhamei eina, laa kapimi hina, awui mirin chukkhamachat atam tharan ning guilty sāhaokida, Varivarali pheomikhavai da wuklung ning tongchaoda kapowui seihāna. Kala ana seihā kasā atam tharan, Varivarawui lukhamashan kapo mang maningla, seihā sākahai atam tharan kachihān leilaga ringkaphā eina ringvaiwo. Varivarawui lukhamashan pāng chi marāshungrang eina da kachihān leilaga ana ngarai chi. Ningkazālaga wukkhananglaga mangaraimanawo. Athang kapo atamliva wukkhananglāk eina ningkazālaga wuklung saikora eina phokshok chi. Kha khangarai atam tharanva kachihān leilāk eina ngarai. Nali nawui akhavana ot hi sālu da khami atam tharan, na mathāda masāakha, na khalattali ning maringphārarmada. Chithākhamei eina ithumbing hilila, Varivarana saklāk eina manmida khalei hi, chukmajāvā yanglaga, iwui shongza, nawui shongza hi chukmajāvā yanglaga, ningyāng mungsākha, ithum khalatta guilty sāchinda khalei. Hikathā atam hili, nawui guilty kasā china, nali khangachee, malung makazang, ning katharing kaji china singyuiwo. Ta hikathā hili ithumna kathāda sāsi? Laksāda iwui sāyonkahai chi malaihaosila? Laksāda iwui sāyonkahai saikora chi mili phenhaosila? China nawui ning machingkhari chi khuithuimirala? Makhuithuimilākmara te. Kha hikathā atam hili kathāda sāsi? Hikathā atam hili, nawui khayon saikora chi phaningkhuilaga, Varivarali lukhamashan leikashi pokhuilaga, tharchaokahai atam tharan, ningla ngavengkhamei ngasai. Okathuili, mi chungkhameina kachot kachāng, ningkachāng khipā leisāra? Kha ithum Vareshinao akhali, kachot kachāng kharā atam tharan, hikathā atam kharā atam tharan, kankhana pong akhala maleisāmarala, kaji question sāngai chino. Varivarana chotda khalei matheisāmarala? Zingkum 40 ringrākahai thili, aruihon atam hina, shimkhurwui kachot mang maningla okathui katongana kachot atam ngasaiwo. Hikathā hili ithum saikorawui vang kakhalat akhala maleisāmarala? Jonahwui khararchan yangsei. Jonahli Varivarana hili vālu da kakaso atam tharan, Varivarawui eina ngakaishilaga zatte. Ngakaishilaga khayām atam tharan kali vātang? Khaiwui awukli vāzangwo. Khaiwui awukli vātangwo. Chiwui atam chili ana phaningkhuilaga, awui khayon khamāng chi phaningkhuilaga, Varivarali chapda seihā kasā atam tharan, Varivarana ngahānkāmi chinda vai. Ithumwui Varivara hiva, na morei kayākha phungkhala, nawui morei kayākha chungkhala da khayangpāli maningla, nana nawui morei chi shānkhuilaga, phaningkhuilaga, Varivarawui lukhamashan leikashi kapo kaji chi Varivarana ningchāng chino. Hikathā atam hilila, nawui mirin chi machukyanglu. Nawui mirin ringrākahai chili, nana guilty sāda leiakha, nawui khayon chi mathingrik eina machukkhuilaga, Varivarali seihā sākhuilaga, sokhami pokhui ngasāngasakmilu. Chithākha nawui mirinla chingri kahai ngasāra. Kala Psalm laa kapi minla hāngda lei. Ithumwui Varivarana ithumwui morei saikora chi yangkachangsi chiva, awui mangāli khipāna nganingshapra khala? Iwui morei saikora hi Varivarana record li kapiserlaga chili yangtitda ili ringngasak sāsi chiva, kathāda nganingshapra khala? Hānglāklu jiakha, okathuili khipākhanala nganingkashap maleisāmara te. Kha Varivarana ningkachāngva khikhala jiakha, nawui morei kachungkha leisai chilala, mapheomi kapai chakshilāk kahai leisai chilala, Varivarawui mangāli ningyāng tongchaoda hāngkaphā atam tharan Varivarana ithumli atam kachida pheomi. Pheokhami kaji khamataiya kho. Pheokhami kaji hila Varivarawui mangli leiya. Mai, nana mi akhali sākhayon atam tharan, nawui ngasotnaona pheokhami chila khamataiyana. Kha nawui morei pheothuikhami kaji chiva Varivarawui mang khalei, Varivarawuili mang leiya. Chiwui vang eina Varivarali khayāshilaga awui ningkachāng lungli okathui kaji hi khamataiyana. Kala aruiwui 5 eina 6 li hāngda khalei, Vareli chihānlaga, Vareli kachihān leida ngaraisa jida lei. Nana nawui khayon theilaga ningyāng tongchaoda Varivarali hāngphat haiakha, ninglumlāk eina chihāntitlaga kharing hi khamataiyana. Kathāhao, Varivarawui tuili ngashitmihaida lei, pheomilākra da. Kakhaneli hili shichinda khalei watchman da hāngda lei. Sentry dala theipaida lei. Khamayonna dala theipaida lei. Ana ngayā tangkhamang atam tharan, khamayon atam tharan, ngayā hi tamanglāka da theisai chilala, ngayā hi sānglāka da theisai chilala, ngathor leiphalunga da ninglumlāk eina ana ngaraida. Hila ithum shitkasangbingli chang hiyākha khangasāda lei ko. Na ina Varivarali shitkasang leihaiakha, hithāda tamang tingkahai atam hilila, nawui shitkasang hina kahor leiphunga da ngaraishap chinda ve. Kha na iwui shitkasang maleiakha, ngayā tangkhamang atam tharan kahor rāra, ngathor rāra kaji hi mangarairar china ko. Chieina hikathā atam hili, watchman pana ngayā tamang tingkahai atam tharan, kahor leiphalunga da ngaraikashap thāda, shitkasangnao ithumbing hi watchman pawui thāda, nawui shitkasang chi Varivarali leilaga, tangkhamang leisai chilala, kahor leiphalunga da khangarai yāmiyava ngasāsa. 7 eina 8 li kathāda hāngda lei. Khiwuivang eina ninglumlāk eina ithumna ngaraihaosi? Prohowui makhangachei leishi da zangda lei. Kakhaneli huikhamila sor ngasaida lei da hāngda lei. Ithumna khiwuivang eina ninglumsi, Varivarawuili makhangachei leikashi, ana mikumoli ngashit kahai chi leiwo. Ana ithumli leishimishona. Kakhaneli Varivarawuili huikhami kaji hi sor ngasaida leiwo. Chiwuivang eina ithumna ninglumlāk eina hikathā atam hili Varivarali khangarai atam ngasāki kajina. Ithumwui atam hi ichichā khalatta tharkakhui atamna. Ina hānglui hānglui haira. Tangkhamang leihaiakha, kahor hi leiphalunga. Nawui mirin chi nana yanglaga, ningyāng mungda leiakha, Varivarali khuti zanglaga seihā sākakhui atam ngasālu. Aruihon atam hi ithumna khayang atam tharan, tangkhamangli kharing thākachangkhata. Zimikwui kahor leisai chilala, kha Varivarana phākhamei apong kaji hi ngarānmi phalungda leira. Hikathā atam hili shimkhur chinaongarāla leishimeingarokda lei. Chimang maningla ithum hi ningkhok kasālaga seihā kasāla atam ngasāngarokda leida. Bible wui khararchan yangsa. Jobna chotmeikap kaji atam tharan, Varivarali khararchan kasā samphanglaga, a khalattala mashungkakhui atam ngasāda. Kala Josephwui khararchanla yanglu. Josephwui khararchan khayang atam tharan, awui nganui kachāng khararchan chi chotnaokida tangkhamangli kharing thāiwo. Kha chikathā atam chilila Varivarana ngasomishon chinda ve. Yangkahai kahai maleilākmana wo. Thākha Bible wui khararchan hinala hāngda khalei panala khikhala jiakha, tangkhamang leisai chilala kahor kaji hi leiphalunga. Varivarana ngarānmi phalunga. Kha atamwui tuina. Nawui mirin Varivarana aman saklāk eina mida khalei chi, nana khayang atam tharan, ningyāngda leiakha, guilty sāda leiakha, nawui khayon chi theichaolaga Varivarali hāngphatlu. Varivarana ithumwui morei hi saikora kaziplaga, ili yangtitsi kajiva, ina kathāda nganingshapra khala? Kha Varivarāwuili makhangachei kashāng leikashi, lukhamashan kaji leipapammo. Arui atam hi tangkhamang hi Varivarāwui ningchāng leihaokida khuikharā kha makhuirā khala chi matheithura. Kha ina hāngkashap akha lei. Atam saikora hi ithumbingwui shimānkhavai maningla, ithumli huikhuikhavai kasāna. Khiwuivang khala chiva, Varivarāwui ot khamataiya chi khikhala jiakha, na i morei kaphungbingli huimikhavai, ngashunla, ngayāla, haokaphok eina ot sāshonda khalei chi, awui ot papama. Na i morei kaphungbingli huimikhavai, arui eina tangda Varivarāna ngarānshon china. Chiwuivang Varivarāli ningshida hamsanglaga khangarān mirin ngasāsa. Nathum saikorali sokhami ngasāranu. Ina nathum saikorawui vang hungkha seihā sāsa. Rai khamataiya kasā Avā Varivarā, nana mikumo ithumwui khayon saikora hailaga yangsi kajiva khipā nganingshapra khala? Kha Varivarā nava mikumoli kashungmeikharda nawui lukhamashan leikashi shānglāk eina ithumli yangmi ngākmishon kajiwui vang nali ningshimida lei. Arui atam tharanla Varivarā, nawui tui hina ichichā khalattawui kharing kharak atam tharan, kharing kharak hili yanglaga ningyāng makung leiakha, Varivarā nali ngakaolaga, nawui khayon chi shānkhuilaga seihā sālu da tamkhami hiwui vang ningshimida lei. Nawui lukhamashan leikashi shānglāk eina ithumli leimi yangmi ngākmishon kajiwui vang ningshimida lei. Tangkhamang leisai jilala, kahor leiphalunga da tui hinala shākhi sākhami vang nali ningshimida lei. Atam kachida nawui lukhamashan leikashi kashāng chi ithumli leimishonlu da rai khamataiya Jishu Khrista nawui ming singda seihā kasāna. Amen.